kui mina kellegiga intervjueerin, noh, inimesega ütlen, näed, meil on selline väike tiim on ja tead, nagu, noh, et, noh, teeme, me tahame olla võibolla kiiremad, paremad kui Eesti Energia, noh, mida me tahame olla, me alati ei õnnestu, aga noh, selgelt meil on see ambitsioon, et me nagu ei tahaks olla kehvemad, eks. Noh, ma räägin selle juttu ära, ta ütleb, noh, mulle ka, et okei, et ta nagu võtab Eesti Energiast, noh, et tal on Eesti Energiast ka tehtud pakkumine, eks. Ja noh, mina täiesti nagu respekteerin, minu otsi igaüks peab noh, kõik, mina soovitaks ka kuula kõik ära, eks, ja tee nagu oma otsus, et noh, küsi, mis sa küsida tahad ja vaata, eks, aga noh, kui ma noh, ja kui ma tunnen, et okei, inimene ütles, et tal tegelikult nagu Eesti Energia meeldib, et see on nagu kindlam, turval, noh, suur süsteem, eks, noh, siis ma tunnen ära, et see ilmselt, noh, et ta tegi väga õige valiku, et noh, et ütleme, et noh, meie töötajad ei ütle seda, et noh, et siin on, ma ei tea, noh, turvaline või suur, et siin on nagu, noh, ma ei tea, selle võrra rohkem võimalusi, ma ütleks, et noh, meie, mina tunnen, et siin on nagu, noh, nii-öelda väga palju võimalusi, eks, ja noh, just see ise tegemise noh, võime ja see on see, mida me saame nagu pakkuda, et ja noh, osaliselt, noh, teine pool on see siuke, noh, võibolla ka motivatsiooniskeemi painlikus noh, meil, et ütleme, noh, just sellest ka energiakoomanduse, noh, me selgelt eriti seal oleks nagu, noh, tahame toimida sellise partnershipi mudelina, et tegelikult nagu enamus võitme töötajad, noh, nii-öelda võiks neil olla kas, noh, mingisugune osaluse optsioon või kasumiga seotud boonuskeem või, noh, nagu seda tüüpi asju, noh, me näeme lihtsalt, et, noh, me küsime endalt, et, noh, miks, sama inimene võibolla, kes sealt ühel hetkel tuli kuskilt suure ettevõttest ära, kuna ta tundis, et ta on nagu piiratud, eks, et noh, me tahaks, et ta siin meil oleks, me ei taha, et noh, me ise, noh, nii-öelda inimestena tunneme, et noh, kui ettevõtte ei anna tagasi, eks, või noh, sina lood ettevõttel päris palju väärtust ja kui sa seda ei saa jagada, et noh, et see on nagu kuidagi ebaeglane, et noh, ma ise tunnen, et noh, selgelt on rida inimesi, keda me kaotaks niimoodi ja noh, et see on nagu see, miks me, noh, kuidas me neid hoiame, see on ka see, kui me värbame, mida me nagu töötajatele, noh, pakume.